Teka na. Bilis na dali. Yan. Gusto mo talagang ganyan yun. Sweet naman yan. Tulog na. Tapos ka na kumain. Tulog na dali. Kapapansin naman kasi. Wala ba nag-aalaga sa'yo? Kana. Oh, panay bliss. Oh. Panay bliss. Sweet naman itong baby boy na to. Pinakain lang sweet na. Ah, tulog na. Tulog na dali. Sige na. Ano ba iniisip mo? Ah, bless na dali. Bless na dali. Bless talaga ay. Ay, wag mo kagatin. Ay. Bless lang eh. Sabi ko, bless. Bless lang. Hindi sinabing kagat. Ha? Bless na, dali. Ikot ka ng ikot. Ikot. Oh, thank you for watching, guys. Yung pusa akong papansin. Yan, oh. Ang cute-cute eh.